Bawah ya? Iya, udah enggak sih kalau udah usia segini ya. Kita ukur dulu lingkar kepalanya ya. Nah, ukurannya bagus ya, sesuai dengan usia kehamilanmu. Kemudian punggungnya di sisi sebelah kiri. Punggung ya. Ya, ini tulang belakangnya ya. Kemudian ini jantungnya ya. Kita ukur dulu. Itu ya, kita jantung bayinya ya. Kita ukur aja detaknya. 139 kali per menit ya. Bagus sekali ya, ya. Normalnya antara 120 sampai 150. Kemudian cairan ketubannya juga bagus, masih banyak ya. Ini hitam ini cairan ketuban. Ini ari-arinya ya. Ari-arinya di atas posisinya ya, jadi tidak menutupi jalan lahir. Bokongnya di atas, ini bokong. Iya, kakinya, iya. Kakinya betul, ini telapak kaki. Jadi kalau kita di samping, iya. Kelamin laki-laki, ini testisnya ya. Jadi sekarang kita ukur berat bayinya. Banyak itu 3 kilo 3 kilo beratnya. Wah.